chapter 25. I've been praying ever since ndafumana isicelo. Phofu yona ndihlekisayo yoba ngalale sithathu siphuma apha xa ndikhwele emotweni kukho into ethi ngoba bazawushiyeka beplana wena phaa. Futhi itsho ndide ndiyofika etown okanye ndihleli ndiqonde yho hayi ke ngoku. Uncumisa xa endiwhatsappela following day ndiyamhleka ndithi kuye uba kanje le nto uzayithetha ndiyayazi because osisi ngoba behleli phaa baplane igama lam. And Uncumisa just said, I get that is a confirmation le ndiyizisayo kule nto uyaziyo. Amen. Haleluya sonjalo ke ungasihambisiwe ebumnyameni. Amen. Just before ke ndingene kancinci apha ezwini bendisithi andizuyenza le nto ndiyiphetheyo but andiyazi ndinala makhuni apha mabini nezitrips zemophu ndiye ndasika imophu yam phaa iyaziwa kwayo nama ndiyazi. Amen. Ngoba busuku sishiya ikomiti apha ndifike ndenza izinto zam ndilala ndingumphuphi ke ndiphupha sisendaweni esisikolo kube ngathi kukhanya ibhele sibe sikhawuleza sisiya kwi-assembly. Xa sifika kume nosisi ndingamaziyo athi abanamadimoni ngapha hayi nyhani baphume abantu athi ucelo sisi babe bathathu azibiza ii-categories. Ndabona umkhaya phaa, I think sisi Mazoro lasengcobane. Yes, that was sisi Mazoro. Xolo sisonke icela uzapha ndiyacela bazalwane ndicela uyenza le nto namandiyasi. Kwaba khona usisi Mazoro wama apha kwaza mna ndicela uze sino ndifuna usisonga ngam. Ndicela uze nontombi omncinci. Ndicela uzomaphetha nkosini. Into bethetha ukuthini andikavalelwa neleto. I think that was on your no, ileta ibhaliwe because that was the night of the meeting. Qha andiyazi. Ukuthi lo sisi xa yayithetha le nto njenge-demonstrator uthi la makhulu njengommelele kumele angavetyevetje bekumele bayaxhaswa ngangomeleleyo bekumele bana bayabelekana. Uthi this is the group yosisi. My God. Amen. Jesus. As bandithandaza ndibangathandaza ndikhangela akho ndawo ndayifundanga kuvele kuvuke lo Matthew 25 andihlale lo Matthew 25 ndinqabe ndizinike ixesha futhi kuvuka into ethi xa ndizinike ixesha ngalo Matthew 25 no man, this is a call to spiritual readiness. This is a call to spiritual preparedness. Singosisi, let us be ready spiritually because ixesha likho sikwi-injury time. Kwakhona into ethi tyhini Thixo la makhuni zezangqondi ayikho yazi into kaThixo sizoku uThixo usebenzisa nje into useless. Uvuka kwam ndithi tyhini hayibo yimitya nje lena yemophu so kufuna ndisike imophu yam fine ndayisika ndakha ezi zinto emthini. I was like but yo hayi understand but ngokuyityhileka ubana la makhuni kube qinile ngaba sisi babezingqindi le mitya ngaba sisi kuthiwa baye babezi-fools. Amen. Kodwa kukhona into apha endiqonda abantu abaninzi zange bayiqaphele kwavele nje kwatsitywa kwathiwa hayi izikosisi abazizidenge. Sibona apha ivele yandimangalisa. It's a shared trait. Okokuqala mose siyayazi that this was a Jewish custom eyayisenziwa qho osisi bahambe nothi osisi nje those are the versions bahambe ngesuku lomlindelo umyeni kuthiwa banxibe kakuhle ingubo zomtshato bahambe beyolindela umyeni. Eyona nto sisimanga apha ndiye ndayibona it's a shared trait. I-trait ke zeza personalities sisiyondela eza characteristics zakho
Uyayibona lento xa beqala besiya njengoba bebenyiwe khange ku-12 from the onset kwathiwa hayi zizidenge ziya yijonge kakuhle lento bangena emnyango having the same goal and the same mission. Amen. Bonke bobayi-10 baze bephethe izibane zabo belungisile benxibele umtshaya bonke bobayi-10 even the 5 that were fools bebe-mission eyi-1 with up. That means babeshare trait enye ivision yabo yayi-1 bangene ebandleni bangene emsithweni hayi kwamnandi kwakhonzwa without knowing into yoba kube xesha le-delay apha kwisandla Jesus inde hayi sisivava inde futhi ebudeni bayo ufika i-delay le yafikayo kula mantombazana ozela lana that was a delay wakudala lindile umyeni engafiki ozela la mantombazana la khange siventwithi kwalala izidenge alalonke that means osisibayalala ebandleni bonke laba bacinga bazingqondi hayi siyafana kuyalalwa. Amen. Uthongo buyafika sisizo ngosikwaziyo uba uthandaze usukulala. Amen. Ithi bonke babe nezibane bathe xa bangena ngalamnyango besize emsithweni izibane zabo bonke bezine-oli kodwa kwasuke kwakhona aba ingqondi ke ngabantu abagenius ngabantu that foresee izinto zingekenzeki ngaba bantu banala ndlebe yokuva bafana noRhoda. Bona izinto bazazi zingekenzeki bazi into yoba ngexesha elithile kuza kwenzeka eyinobhinosi baphatha umlumiso ezandla ingathi zaziyazi into yobana uzawubetha u-12 usilapha akukho nto izawuhlangana ingathi babeyazi into yobana xa wamkela uYesu akhange kuthiwa indlela izabamthebelele zikhona izinto ezidluliswa kuzo ngosisibam. Amen. Lafika ixesha kukhona la vesi ithi watsho isikhala uyayibona babo sisinto yethu ihamba nokulila happy you must cry for izinto zethu kuThixo ihamba nabantu abalilayo ngela xesha watsho isikhalo esithi makuvukwe kwamenyezwa ukuthi umyeni uyaza umyeni ufikile saqala ngoku zaphapha mentombi xa ndifika kule chapter yezizibane ndiye ndicinga abantu basezilalini bazawuyazi ikhona isibane esasikhula kuthiwa ngufunya futhi ndiyayibona itoti yepeyinti ezizincinci yayigqojuzwa bangaphezulu kusasiciko ndiye nto nomfanekiso wala finya futhi lesi so the moment lola finya futhi ngesena parafini ayivuthi la ndaba so nala mantombazana uba inkosi ikumenyezwa kusithiwa inkosi yeza makuvukwe kulayito la mantombazana awabinanto yokulayita kodwa inyinto endiyithandayo they recognize uba ikhona into esilahlekileyo sino masingahambi ninje sele ulahleke usukuhamba la mantombazana zangabe nantloni afane nathi thina ngoku sowulahlekelwe awukwazi nokuza uzorepenta awukwazi nokuza uzokwecisa isiphusho into esisiphusho ngicela uhlambulule ungene emsithweni ukhonze unesibane esingena-oli esi-empty hayi futhi wenze yonke into ngoba kuthiwe sifana nala makhuni nale nto ukhonze wena sele ungekho fem sele kungekho mandla ukhonze iphele tu ifaith but ukhonze ubungcwela usekho uthe usisixa ethetha asoni ngoba ndiye emfaneni ininzi sizo naxa ndiphaya ebhedini kulaa room ndirentayo phaya etown ngoku uzakhela nje apha entloko into yoba hayi ubrada bana ngandifanele abe ngumyenam senditsho uba nditshate ndimgqibe umtshato apha entloko hayi futhi ndibe nabantwana ndibe nefemeli ucinga uba xa ungena apho umbona lapho uzawuthini. Amen.
Matenge recognize ukuthi silahlekelwe. Oh yes. Siphelele. Ahamba yocela. Unfortunately ke xa ecela according to the Jewish custom. Lento umoya ingcwele ayiphokozwa. Le ndlela uzihambela yona. Awubonekisi ngaye yakho wedwa sisifana. Salvation yakho wedwa. I-relationship yakho noThixo yeyakho wedwa ibonekisi. Noba ingapheli oli uhambe uthi no siso ndiyacela ayihambi njalo. You work your own salvation. You work your own relationship with God. Amen. Sele kunjalo ayafika kwezi ngqondi. Sithi ingqondi yambani niya kwabathengisi niyozithengela. Baphume indeed. But xa bebuya babuya sesithuca ngoluvalo. Iwari yami yento bani uthi sowulapha. Ube yile ntombi. Isisidenge. Yes, mhlambe uphele wabasisidenge due to circumstances. Okanye naba bazibona ukuthi bazingqondi. Khange babe nelihlolo kuhlola. Bakubone into yobana no man usisibani yazi usisibani wayehlabelela kwehlizulu but usisibani ngoku akasahlabeleli. Instead mina ndiblame kwayingqondo eziya. Instead ezangqondo in fact ingqondo zangoku ezizibona zizingqondo. Ithatha ifoni yakusisulu ithi yakunangu he usamkhumbula wayefika indlela wayencedwa ngayo ukuthi wathi he uyayazi into yobana kanti olalong besingamazwi bani buyahlalisana. Uyingqondi sithe umsebenzi wengqondi ngabantu abagenius. They foresee ngabantu abavigilant sisivava abamele babaya kuThixo ngecharacter yomuntu. Xa bebona uba ubani asimfumani go to God. Ngabantu bakulila kuthiwe midnight kwakhona isikhalo kwalilwa ngabantu bokulila igenius. Baye kuThixo ngosisi abangasamboniyo bangayibusisi bayohleka usisi. Ayafika ngalamnyango sisiyondi sikuseymission sithi noma siba itenge singena ngalamnyango kuyajene yephinye kuzofuna uThixo. Sifika apha sibulalane sodwa. Sihambe sikhonza uThixo kanti kukho abantu abalimala kudala. Jesus. My God. uThixo wasezulwini sincede singosisi. Amen. Sithwalane. Sithwalane. Oh yes. Amen. This is a long journey. Umama uthi xa ethetha apha uthi ndiyazi kahle impilo kasisi. Akayingabazi. Ndidla ngothi xa ndithetha ndithi uyazi usisi nanhlenge usisi. Ezantsi. Kwinhlenge. Uye wena bomsisi. Ngosisi ongakhange uyobuza nakulapho yenzile. Do not do research ngomnyusisi komnyusisi. Iyakulapho emdalini. Ayi oli ningasayibona isibane sakhe kumnandi kumnyama ngoku ndibona nelight epha. Ayi light kasiso pha ungasayibona. Go to God. Nguye owethayo oli emntwini. Go to God ngalasisi khabuze la ukuThixo ngalasisi uba kwathini Thixo. Oh yes. Amen. Thixo uyamazi ubani ukumphathisa into zakho. Wathini? Amen. Amen. As I said, i-character iya test. Njengoba sisemlindweni. Iya test i-character nasisi. Iya test. Osisi they get pressurized nazizinto olubona hey sometimes noko bengamelanga basifumane pressure kuleli nto. Abe pressurized usisi. Kube khona i-period apho kuchatwa gqithi. Yeah. Abe pressurized usisi. Usisi hayi futhi athatheke without knowing into ba i-oil
iyayibulala la. Yeah. Afika usisi apha hayi futhi akhonze kube mnandi engakhange azirecognize. Yeah. Namhlanje ebusuku sengathi uba siyolala sihamba sisithi Thixo sincede. Simasenze call to a spiritual readiness. Yes. Make sibe ready because uba lisehlele ilizwi lithi asilazi lixa lokubuya kaYesu. Amen. Oh my God. Babene intentions bonke. They showed up bonke. Zange kuthiwe phandle kuthiwe hayi mazingene ingqondo sisheke ifuzi. Yeah. Bonke bangena. That means bonke balapha phakathi. Amen. Amen. Sikhonza uYesu singabanye we are wounded. Yeah. But sizikhangela sizirecognize uba we are wounded. Uyazi uba bendizama ukukhangela the trait, personality, your characteristics. Ndathi xa inaba kwavela into ye-faith, ndathi i-faith nayo ipha kweza traits zakho ngusisi. Uthi umntu usisi apha ngomnye uLesithathu uyandisikelela sendisendlini. Uthi lo sisi yazi uvuka uthi ndivuka ekuseni qho kuvuka ithemba. Uthi akwenzeki into but qho kuvuka ithemba. Amen. Kwakhona into enhlizweni yami tyhini Thixo lo sisi ubotshwe ngentambo ye-faith. Yeah. Yeah. Noba angafuna ubuye umva phansi. Kukho intambo ye-faith embambileyo. Uyatsala lo sisi utsala i-faith. Yeah. Ukuthemba nje uThixo. Amen. Enye into ebosisibambeza ezasinceda is to have an encounter with God. Uyayazi xa une-encounter noThixo noba i-oli sisiyonti uyasivisa isibane masiyasibona xa sinzozotheka. But once wabuyela back uyokhangela uThixo ubana undiwezile apha. Amen. Uhambe nami apha. Uke wabonakala kanje. Uke wathi Thixo ikhulu ifaith kongezeleleke ioli tyhini uphinde ubone uba hayibo ikhona into ezayo. Amen. Kule nto ye-encounter as I said bandingumphupi ngomnye unyaka, I think it was 2019 or 2020, ndikhonza kwela bandla lalipastor Shutabi Gabuza ngoko ekhaya le-check up. I had this encounter with God. Okanye kuThixo uyandazi uba ndinguligwala. Ndathi ndilele ndaxelelwa into yobana ndizaba nevizitha kule veki zayo. Ndaxelelwa ngosuku. I always ke ndisoloko ndixelela umama yonke le nto because ezinye ndandingazi-understandi ngelo xesha. Ndikhawuleze ndifowunele umama ndimxelele mama kuthiwe kwathiwa ndilele. Athi ngena kwiprayer uthandaze ukwenzela uba ithi ifika uThixo seyirivile. Ndingene kwiprayer. Ngalaa mini yogqibela uba ndiphuma kwiprayer I had a dream ndisekhaya. Yaba ngathi ndihamba nomnye ukhona ifemeli endandivana nayo gqithiya kwaMakhalusa. Ndihamba nobhuti wakhona nonkosikazi wakhe. Xa singena apha ekhaya there was a sound ingathi kubethwa ikeyboard. Kubethwa ikeyboard but ayo keyboard kodwa le sound itsholo kude. Ubokuyiva isound yenyosi azitsholo kude. Itsholo kude le sound. Ithi amakherubhi namaserafi. La mhlabelelo utsho ibikherubhi neserafi. Xa ndiphethuka ingathi ndiphakamisa inhloko, the more iye isitsho le sound kuthi umoya ungathi uyasibetha nje besihlala emhlabeni. Xa ndiphakamisa inhloko ukwintaka ezinkulu ezindanda phezulu komzi wasekhaya ezimhlophe sizwe ezisiculayo. Emva koko I said to God, uyayazi ukhona Thixo nyhani ndiyakwazi ukhona. Yaqala i-relationship yami. Ndamthemba. Ndamazi uba indeed there is God. Yeah. That was the encounter yami engasoze ndiyilibala.
Ndothuka ndingcangcazela ihlobo endandisoyika ngalo. I didn't understand noba kwakusenzeka ntoni. But ngokuye ixesha lihamba ndanento ethi tyhini uThixo uyahamba nomntu. And uThixo uba ezityhila nangentaka ezibhabha phezu komzi wasekhaya. Meaning ekhaya inoba sibiyelwe zingelosi. And that was it. Amen. So what I'm trying to say bosisi into yobana ukuba ne-encounter noThixo. Amen. Sele kusithiwa amandla yaphela ngenxa yokulinda idelay. But ukhumbule kuvuka into emnandi bayazi uThixo ebeke wanje. Amen. Quick nje ndicela noba anityhila ngaza sifundele 1 Thessalonians chapter 5 phaa verse 11 ithi ngoko ke njengoko senenja njalo kakade khuthazanani nakhane omnye nomnye. Verse 14 athi ndiyanibongoza mawethu bakhalimeleni abanxaxhayo nibakhuthaza abatyhafileyo nibasekele ababuthathaka nibaphathe ngomonde xa bebonke. Amen. This is a call bosisi bam, a call to spiritual readiness. Ithi apha abanxaxhayo mabakhuzwe, but uyayazi uzabakhuza njani. Ithi mabaxhaswe, mabakhuthazwe, mabasondezwe. Amen. Nazi ezindidi zimbini zosisi. Uba siyolala siyamcela uThixo sincede ukuthi sithwalane. This is a long journey, but uThixo sengathi angasinceda. Sithwalane, sengathi angasinceda osisi to recognize xa silahlekelwe. Sibuye sizotsho sixhome izandla. Sihlambulule sitsho ukuthi andenzanga kakuhle ndilahlekelwe. Amen. Khona ukuze uThixo sincede. Singahambi ngokwamandla ethu, singahambi ngokuqhela, singamkhonziseli izibane zicimile. Kodwa ihlale kuthi lento into yobana unguThixo ofuna ukhonzwa ngomoya oyingcwele. UnguThixo ofuna sibe ngcwele. Amen. Sengathi angasinceda uThixo wethu ebusuku. Oh yes Lord. Oh my God. Sengathi angasinceda according to i-categories zethu. Oh Jesus. Ngala hlobo idemonstratewe ngalo kwathiwa asilingani. Ukhona usisizungu, ukhona usisophakathi, ukhona usisomncinci. Sengathi singabelekana. Oh Jesus.